Ibikorwa rusange, hako umuntu aza kuvuza indirimbo z'umugambwe, ahamagaye abantu bose tiri barabara rya twese, dukora ibikorwa rusange, ibinogo tuvyuzurize. Abafise imodokari bakazana iyo carrière bagasukamo, abandi tugashirako amaboko, nitwo ritsindagira ibarabara rikamera neza. Mugabo tuzaba turavuga nyene twasanga igikoresho cya Buyoya, igikoresho cy'abakoroni. B'abakoroni murabazi, abakoroni kimwe mu byabaranze, barafata abantu b'abagabo bakaryamika ibiboko 8, ibiseru bigacundeba amosozi imbere y'abana. None hariho murumva kwasa yakobese, hariho murumva inyankamugayo zafashe ngo zikubite, mugabo hariho abakubitana. Sinzi rero hagati yabo nanje abakoroni ni bande. Politike si ukuzirikana ku catsi, politike si ukuzirikana ku catsi. Mukeneye iterambere, nibyatunanira ko turibazanira, nta kurondera ivyitwazo ngo abakoroni ngo ibiki. Bitugoye twemanje ko vyatugoye, ikibazo kiri hehe? Turi abantu nk'abandi. Mugabo ivyo bintu vyo guteka umutwe, politike si urubuga rwo guteka umutwe, hapana. Hanyuma nk'uko nababwiye, mu gihe ibwirizwa shingiro riduha uburenganzira bwacu, reka twubahane, twubahirizanye, twubahirize amategeko, niyo azodufasha twese gutera imbere mu mahoro. Ahasigaye hari ingendo n'ingeso ziteye isoni, bavuze bimwe bimwe. Umunsi tuza kugura ingoro yo mu Rutana, twarumvise ibyabaye, abantu ngo barategekwa no kugara amaresitora, ngo abantu ngo ntibaronke n'utwo barya canke baronke n'aho banywa amazi. Ivi umutima w'ubuntu umaze iki? Erega ivyo urabigirira uwundi ukibagira ko nawe ubikeneye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo utifuza ko bakugirira ntukagire gute? Ntukagirire abandi. Ugize amahirwe Imana ikagutera iteka ukitwa umutware, icyo uba ubwirizwa gukora ni ugutanga akarorero keza ko gutwara mu kubaho kwawe, mu gutwara kwawe, mu nyifato, mu mvugo no mu ngendo yawe. Igihe rero utanze akarorero katariko, ntaco uba uriko urafasha abutwara. Kandi noneho gutwara si gucisha ku giti no kwibuye, gutwara ni ugufasha abantu kuva ku rugero ruri hasi ukabashikana ku rugero ruri hejuru. Ivyo rero mwavuze za ngorane z'ibitaro, mwavuze za ngorane z'amabarabara n'ibindi, ivyo niyo vyagomba guhangayisha abatware, apana kuguma biyumvira ngo barya bari mu wundi mugambwe. Ni uburenganzira. CNL twemera yuko uwo ari we wese aja mu mugambwe ashatse, ntawe tuzofata ku kiziriko ngo tumwinjize muri CNL. Nizere ko ngaha ata muntu yaje ku gahato muri mwebwe. Hari uwo? Hari umuntu arinjira mu mugambwe CNL ku gahato? Ntibizopfe binabaye. Abazoshaka bazoza, abadashaka n'uburenganzira bwabo. Kimwe gusa, CNL dushaka kubaka Uburundi bwa bose. CNL dushaka Uburundi burangwamo ubutungane, butunganiriza ababwitura n'abo burengutse. Hari ibintu bisaba muri kino gihugu ugatangara. Hariya muri Bujumbura Rurale batubomoreye ingoro, bayibomora, abari bagiye bajya kuyirarira babapfunze, baca baruca ngo ni kibiri naho data wanje ngo nibo bayibomoye. Ibi umucamanza nk'uyu sindabizi, sindabizi. Mugabo nigenda sibyo, ibyo ari byo byose nta joro ridaca. Mugabo ijambo ry'Imana tubwira yuko ubutungane bushira hejuru ihanga, mugabo kw'ibibi kw'ibyaha bitukisha amakungu. Niba wagira amahirwe yo kuba witwa uwurongoye abandi, ukagira amahirwe yo kwitwa yuko uhagarariye ikintu runaka, gikore ku neza y'igihugu. Korera igihugu, ntukorere. Umugwi w'abantu cyangwa ishami ry'abantu, kuko imigambwe ntitwoyipfa.